Welcome Oromia Media. Khabiraja Qarara pimale khabira demun intane khabira deman intane tarefu sanja Qarara pimale khabira demun intane khabira demun intane Qarara pimale khabira demun intane khabira demun intane Allah Allah ja Allah Allah Situng gane Allah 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 Situng gane ayah enggak nama Allah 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 temalen Matisa kandi kamatung kaisa nama timpane Allah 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 temalentane temalentane matisa kandi kamatung kaisa nama timpane Allah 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 temalentane Allah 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 temalentane matisa dinga kamatung kaisa nama timpane Sadinga kadung kaisa nama timbane Yagati sadinga nadung kaisa nama timbane Adati sadinga nadung kaisa nama timbane Yagati sadinga nadung kaisa nama timbane Ichaka Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Rabbuta ka sheikhota henya hana kagari pasine yana jenne anu ja Umar aslata bilangane Wayana mama bana dini Maltusi abega mashumale Wara balle Dago wa bile male Angara gandiya bona dini Maltusi abega mashumale Maltusi dago wa bile male Wa sheikha biyati ya nas mama najaz usman Maltusi abega mashumale Maltusi abega mashumale Maltusi abega mashumale Maltusi abega mashumale Wairare wara belle maltude dalomba bile male Ichisa Wairare wara belle maltude dalomba bile male Kwashe anasi mama bona zirba maltusi abega machumale Male
malee. Washee anas mamma yaa sabaq yaa najaasas man maltu si abeega machuu malee. Haya, akkasi karabbiin ka warra ol jala yaa'u nu haa godhu. Warra nagee hangalu nu haa godhu. Guyyaa har'aan tanaa kanallee warra nagee hanuulee nagee hambulu nu haa godhu. Wallaahi warra ol dhagee ol jala yaa'u nu haa godhu. Warra diiniif kurfaa'e nu haa godhu. Warra barnootaaf kurfaa'e nu haa godhu. Warra gartee osoo nutti hin himnee fi beeku nu haa godhu. Warra diin kana lafa qabee bakka tanaan gee bira dhaabbatee galmaan wajji ga'u nu haa godhu. Warra ifoo dandeebine diin kiyyaa bishaanii midhaan akkas dura natti aana jennee warra dhugu nu haa godhu. Ilmaan keenya fiinta nu haa baasu. Ijoollee keenya barnootatti haa naqu. Biyya nagee nu haa godhu. Raammata khayrii nu haa godhu. Bara kanallee gartee bara jaalalaa bara gammachuu nu haa godhu. Bara obboleessi itti fayyadamee xiqqaan jalaan bishaan dhugu nu haa godhu. Warra ol jala yaa'u nu haa godhu. Akka godhu alaa zaalika subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa qariib yaa al. Amma gaa magribaan nu ga'e salaamu alaikum. Keisha fi barren da isa shakon da isan barakan labin baka dini duniya hundawo baka nama da rabbi sinin godin oguta kallew keisha fi garte shako da oirun da isa keshini kaisa na guta ka barakan labin ayya guta ka aya danda kenya ali khabaja ali daraja ka bisa daraja fi guddina fi dini nolka rabbi sina godu dini duniya ni sina badasu wan jabata sina alafisu wan fagata وان نمبر بعد الله لله تكفون تبع تلفين كم ربي سناخنو ديني الدنيا ولين سنا بداسو دنيا آخرة ولين سنا بداسو بداس الدنيا آخرة ربي سنا ملكيسو والله وان بن دين كمنا شنا صلاة ربي سنا أجل لافسو تكلّه ربي سنا لافسو تكلّه نمر ربي رغات ملكاي سنا بدو ulama ota kenya warabbi kalini be kom sakane badasa garte walgai basani walgai ni kanni tarhama madab ka gode amalle talota waltala isani rabbi atol chubi akasmati isani rananga be down de tenya le garte warra hunde isani ti asigana kela mokiltu saniti irra farfamani irra arketani sena gagari irra galme isa rabbi sina godu akasmati sini ragababsa wanda dertu wan gagari o rabbi je wana ka wala logo ne be berechine wala lo dinini gadabachu tenya dini dunia tisan rabbi amagarsu akachafe jannatati assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isininja oguta kalle kishafi baresha kontesan in ratin irra ko sinabas Toma mana nagaya gala sena manas lala khabarus nagaya gala mana nagaya tisina galchu ما شاء الله كان الدين جلال بشغلني annani shuron qinxaadhaan egaa olal qame bara kuma dursani debeemi wo alhamdulillah wallahi roobni akkasitti mi godhu jira sirri waa hundi sirri kana konola masha Allah wallahi kono akkana tuni beejisa amata qofaan waa godhuun sheekha gandi arranta nama gandi beeroo takka ganda yaayya ganda kharrayyuu ganda haaraa kana afurime magaalaa laangeedha magaalaa keessa afoshaa magaalaa laangee qaxanaa lama dhufane ganda shan ammaasi manguddoo reefu dhufte ta dhiiraatis gandi akkasitti imaama wajji buqqee dhufe sun ganda yaayyaati maasha Allah akkana jechuu waan ajaa'ibsiraa ta'uu laal kono gandi bar ganda quufaa rabbi haa godhuun gartee gabbina malee gammachuu malee ati attee du'aa gootu sun kono kana laal sheekala tokko dura gabbachuu akkanatti sani kono saniif akkana diin kanaa jecha maasha Allah akkana
نعم حمد ربنا راقبه إن شاء الله موسى موسى يا موسى جرني نونغو توان جريا كما إساني كنوا كغاري براتا آرني ويا دنس ركو إتيمتني موسى جران جدي فكفتني سني اسم بدو واللالا ورجدمتني تول ربي نصري قدار قدتني بلا فرعون الرانا قم باتني بارين سني دمنا قرار قدتني ربي سني تلاني غير جيتني اتكبرتني نقاس جاهلا جنة الفردوس نقلت يا الله براج الريسين أرقيتن اندمتي وربدو أجا جنان بكمتي وجين جرا هندي أجا فكتي جرزا بقلو ألقنان دوتي يا جرنا دوبان سنرا فقاتي سنيفا بربادا ربي قدتي أول علامتي أكاكي سنيتي وطوس جالجسي جرو عالمتي ورزبان كنا لتافي باتي وطوكنا قدي جرو كنمتي مكركان تلفمو كينيان بدتي كان كيسا وطالي هبان دمتي يسبدو يا آدا كفري فقلتي كن بدي قدتي في الآخر والأولى جنة الفردوس نقلت يا الله سكدن ربي والله خير الملا جنة الفردوس نقلت يا الله سكدن ربي والله خير الملا جنة الفردوس نقلت يا الله يا إلوان إسرائيل يا دندقتنا نجايس بافني جنكر فرعون إسن نم نبسيسو مشكا دافتنا ديرك سنقجون كحيوانا بالله دان قرأو بدوكو سكنا كنو تريسني إركتو فتنا كنون درائني نجايس بافنان isatti kafartu maalu yaa jirana sichi waan isini tole hunda kana galateeffatanii biiftanii waan kana cimsee singaafata sichin dagatina balaan guddaan sichi beekaan gaafatina waarii millachuu dhiisaa ittamana guutummaadhaan seenaa tooxidatti falaa